ʻAnoʻai e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā pōhaku kamahaʻo mai kahi pae a kahi pae o kēia ʻāina nei, mai Hawaiʻi nui kuauli, ʻāina ʻo Hōpoe-ka-lehua e māewa ai i ke kai nupanupa o Hāʻena a hiki loa i Kauaʻi o Manokalanipō, kahi o Koʻamanō e ʻoni ana i ke kai kuaʻau ma laila. ʻAno ʻenaʻena paha kēia ʻoʻopu e ʻau i ke kai hohonu o ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā nō naʻe, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka lou, ka maunu, ka laina pāwalu, aʻu i huki hou ʻia ai kēia ahiahi e kekahi lawaiʻa ʻilipuakea piha akamai. Eia lā, eia lā wau ʻo Kihei de Silva. Aloha nō Hohonu wale kēia welina. Mahalo. Eia lā, ʻaʻole loaʻa ka ka iʻa ma ka ʻupena wale nō, ma ka lima hoʻi, he iʻa mililima i lawe ʻia mai i hoʻonanea ai ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe. Ua mahalo paha ʻoukou i wahi leo ʻokoʻa no ka hoʻomaka ʻana o kēia papahana. ʻO kēia ʻo Puakea, kahi leo maʻamau o ka papahana nei. Hauʻoli kēia. Aloha mai, ʻo Tuti kēia. I ka holo koke mai. Mahalo i kēlā, kēlā hoa, ua nani hoʻi. Mahalo iā ʻoe. ʻAno pūʻiwa wau. ʻAno pūʻiwa. E lākou nei, ʻaʻole ʻo ia i ʻike iki nāna e hoʻomaka i ka papahana. Ma waho iki aku o ke keʻena ua ʻōlelo, A, nāu hoʻi e hoʻomaka mai. Ua ʻano Hoʻāʻā ʻo ia i ka pane e haʻi ai, no laila, ua hana ʻia. Ua pueko wale me ka pepa ʻole. He nani, he nani me ka pepa ʻole. I ka ka piha ʻana o ka hoʻokahi haneli, ua hoʻomaka wau e kākau ma ka pepa o huikau auaneʻi a puka hewa mai. Akā, ʻo kēia kaʻu hana ʻāpiki o kēia ahiahi, ʻaʻole wau i kākau iho i kekahi. Ua hele mai au me ka ʻO he wahi manaʻo paha koʻu i loko, inā ua hōʻole ʻoʻoleʻa mai ʻoe, a laila naʻu paha ka ua manaʻolana wau o huki mai a loaʻa. A e kipa ana ʻoukou o ka hālau ʻo Mapuana o Kawaikake. ʻAe. Charlie Morton. Oh, ʻo kekahi mau haumāna. Ua lako ke keʻena kēia ahiahi. ʻEā. ʻAe, hana me ka honi. Ua manaʻo wau, noi mua iā ʻoe e wehewehe mai he aha kāu hana i nehinei e ka hoʻolele wale. Hoʻonanea wale ma kēlā mokupuni, kēlā moku o Hina. A, ʻo ia. ʻEā, mai kakahiaka nui a ke ahiahi, ua maikaʻi loa ma Molokaʻi, ke one aliʻi o Molokaʻi. A ua hoʻi mai ʻoe i ke ahiahi? ʻAe, hoʻi mai. ʻAʻole ʻoe moe? ʻAʻole. Ah. Oh, ua maikaʻi loa. Nui nā mea, nā, nā hoʻokani pila, ua nui nō hoʻi nā hālau hula i kākoʻo mai i kēlā ʻaha mele ʻo Hoʻomau, ʻo ia ka makahiki mua loa. Ma Molokaʻi. Ma Molokaʻi. A, ʻo ia. ʻAe, akā nō naʻe kēia kula, ʻo Kula Kamaliʻi o Pūnana Leo, ua hoʻomaka ʻia ʻelua makahiki aku nei. I kēia ka manawa mua loa o kēia ʻaha mele, a ua holo mua, ua holo pono ia. Ua hele ʻilihune wale lākou ma mua iho, ʻeā? ʻAe. Ua hele, ua kono ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi e hele aku a hana musē, ʻeā? Ma ka ʻekolu, ʻo wau wale nō kai paʻa i ʻaneʻi. Ua hele lāua a noho wau me ka lili a me ka noʻonoʻo nui ʻana iā ʻolua ʻo Tuti. Ua kōkua ʻo Tuti i ka hana musē? ʻAʻole, ʻaʻole hoʻi. Nāna i mālama i nā mea ma lalo o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ua kūʻai aku ʻo ia i nā pālule tī, nā pepili, a pēlā wale aku. A ua hōʻikeʻike ʻo ia kēlā hana lima noʻeau, ka lei wili. A ua kūʻai aku kahi mau lei wili. Lei wiliwili. Kēlā lei wiliwili. ʻAe, ke ʻano. He nani. A ua maikaʻi loa. O, mai hele loa aku e Mapuana. I ke wā. Mahalo hoʻi i ko Molokaʻi iā Manuwai Peters me kāna poʻe mākua o kēia kula kamaliʻi o Pūnana Leo. Pū nō me kēlā kula kaiapuni hou o Kualapuʻu. ʻAe, ʻo ia. Kahi wehe a. ʻO ia ke kula o Manuwai Peters. ʻAe, ʻae. ʻO ia e aʻo nei. ʻO ia ke kumu o kēlā papa mālaaʻo hou ma Kualapuʻu. Maikaʻi. A nui kona mea hoihoi hoʻopaipai i kēia hana ma Molokaʻi. A mahalo nui nā mākua iā ia. ʻIke ʻia kēia aloha nona, ʻeā? ʻAe. Kēia He, he keiki ʻōlelo ʻeleu. paha kāu? He mau ʻōlelo. Ua pae ʻo ia ma Molokaʻi ka ʻAe. Pōʻalima, ʻAe, hoʻi a mai ua kēia noho ʻauinalā. lōʻihi. So he aha ka moʻolelo? Pāʻina paha ʻoukou? ʻO i ka pō nei, ʻae, ua pāʻina ma ka hale ka ʻohana a Manuwai, akā, ʻaʻohe. Kēlā hale, ua ʻike mua wau kēia hale, a ʻakaʻaka wale i kou mau moʻolelo pili ana kēia hale kahiko, e. ʻAno, ʻO ko Manuwai hale. ʻano haʻahaʻa ma kahi ʻaoʻao, kiʻekiʻe ma kahi ʻaoʻao. Kiuke loa kēlā hale, ua aloha wale. Kaukaʻi. Kapa ʻia kēlā hale ʻo Anais, ʻeā? He ʻano ʻAʻole wahi hōʻike. pāʻina, wahi hoʻoleʻaleʻa. A ua hoʻouna mai ʻo Manuwai i ka piano a kona ʻohana mai Kona i Molokaʻi no, no, no ke aliʻi, no kona hoʻokani Oh, ʻo ia. wale nō, ʻae. E kēia piano, koʻu hōʻea ʻana i kona hale, aia ka piano i kona pā hale ma ka pā lepo. ʻAe, mālama ʻia ma waho. ʻAe, i ka pā Ma lepo laila nō lākou hoʻokani, hoʻokani pila. Akā, he piano maikaʻi ia. ʻAe, ʻae. ʻOi aʻe ka maikaʻi o Molokaʻi i ka hiki ʻana mai o ke aliʻi ma ʻaneʻi, ʻaʻohe āna piano e hoʻokani ai. Ua maikaʻi. Ua maikaʻi loa. Na ke aliʻi Joy kahi o nā puʻukani hoʻokena, ka ʻohana ʻo Lim, Keʻalohi, E, Keʻalohi. Punaluʻu Bland ʻAe. no Kauaʻi mai. Ka halau o ke aliʻi Reichel. ʻAe, kēlā halau, Aia ka. ka mai halau makani wili mākaha o Kauaʻula. ʻAe. ʻAe, a pū nō kēlā halau o Molokaʻi. ʻAe, ʻae. Me Rachel Kamakana. Yeah. Ah, ʻo ia. Yeah, ua holo pono. Ka lā holo ʻokoʻa. Hoʻomaka i ka hola, oh, kala mai pono me nā um, haumāna o ke kula o Kamehameha. Kamehameha, ʻae. Kēlā, um, ʻO wai nā kēlā kula hui o hīmeni. Kamehameha? Hui hīmeni, hea mea, hoʻomanaʻo iā Pīhopa. ʻO ia hoʻi Bishop Memorial Choir. A ma lalo o Kahu Kaʻupu me um, Les Ceballos, a nāna i mālama iā lākou. Lohe wau ua hoʻolaʻa hou ʻia kahi hale pule ma laila. ʻO ia kahi hana o ka lā pule. Ua hele lākou no kekahi Yeah, ua papahana launa me ʻekolu. haipule. ʻEkolu haipule Kalawina, eh? Poina Waialua Kalawina kekahi, a poina iaʻu nai no nā hale pule ʻelua i koe. ʻEkolu hale pule kēia lā. A ua hele pū ʻo ʻAnakē Lolena Nicholas me lākou. ʻO ia, aloha ʻAnakē. Kēlā manu lele. Ua kēlā paepae pōhaku hoʻi, kēlā pā pōhaku e hoʻoikaika mai nei. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Ua holo mua, ka lā holo ʻokoʻa. Ua pāka lā, ʻoluʻolu. ʻAe, ʻoluʻolu kēlā pāka. Mea mai ʻoe, ua ʻike ʻoe iā Auntie Clara Kū. ʻAe. Nāna ka pule wehe. ʻAe, ʻae. Ua hopu ʻia ʻo ia e kōkua ka pule wehe. Ikaika loa. Kona ʻano. ʻEu, ʻeu. Yeah. Ua ola kona kino. Maikaʻi. Ua maikaʻi. Oh, mahalo hoʻi. Pinepine koʻu hele ʻole ua hele au i ka male ʻana o kaʻu keiki i hānai kaikamahine a ʻEhulani Lum male nehinei. A ua nani, ua maikaʻi. Yeah. ʻO wau ka muse, ua haʻo wau iā ʻolua kuʻu poʻe hoa, hoa Ua koi muse. mākou iā, iā Hauʻoli ma nehinei. Noho, ʻaʻole hoʻi, noho pū me mākou, nui ka lumi. Yeah. ʻAʻole hiki. Pono e he mau mākua. Nā keiki, oh. Ua hele pū ʻo Kuʻulei. ʻAe, ka wahine. ʻO ia. Yeah, no laila, paʻa nā keiki me nā tūtū. Pehea e alo ai. Yeah. Ua, pehea? Nana kēia, ua lako ka hale. Lawa paha ka haʻi moʻolelo a, a kahi, kahi mea e hoʻomanaʻo ai i ka lehulehu, ʻo ia ka Ka ʻaha mele ma Oʻahu e hiki koke mai ana. ʻO ia ka lā 27 o Hoʻomau Oʻahu no ka Pūnana Leo o Honolulu. A i kēia pule aʻe, hele mai ana nā keiki o ka Pūnana Leo. Ua, ua kamaʻilio ʻo, ʻae. He kono kēia e nā mākua. ʻAʻole, ua kamaʻilio māua ʻo Ulu, a mea mai ʻo ia, nāna e hoʻomākaukau a Maikaʻi, lawe he mai. manaʻo kūpono. No ka mea, kahi mea me nā mele kēia mau makahiki aku nei, kēlā ʻaha mele ka ʻoi o nā ʻaha mele ma kēlā pūpū o Waikīkī, ʻaʻole piha iki ka hale. ʻAʻole hoʻolaha maikaʻi ʻia. No laila, hoʻolaha kākou. ʻO kēia mau makahiki i hala, ua mālama ʻia kēlā mahina ʻo Iune, nui nā ʻaha mele ma kēlā kau, eh? Kau wela, ka hoʻomaka, ka kau wela. Kēia No laila, ua noʻonoʻo nā mākua e mālama i kēia ʻaha mele ma loko o kēia mahina ʻo Malaki. ʻAʻole nui paha nā ʻaha mele. Nui naʻe. Akā nō naʻe, ma nā mokupuni pākahi, aia kahi ʻaha mele. Aia ka hoʻomau ma Maui i ka lā 19 a 20, ʻelua lā. ʻO ʻelua lā. ʻAe, ʻelua lā o ka papahana. Kahi lā he ʻaha mele, kahi lā he hana hōʻikeʻike paha. Aia nō ma Maui. E nui ana kā lākou hana a hoʻi koke mai. ʻAʻole naʻe hiki ke hele ʻo ia ka hōʻikeʻike o nā kula o Kamehameha, ka hoʻokūkū hīmeni. 19? ʻAe, kēlā Pōʻalima. E hīmeni ana ʻoe? ʻO pono paha e huki mai i nā hoa kipa, ʻeā, ua he hana mua kā lākou. Oh, he wahi hōʻike mele kā mākou i kēia ahiahi. A hoʻomaka paha mākou me kekahi oli a Moses Nakuina i paʻi ai i kāna moʻolelo o ka ipu makani ʻo Laʻamaomao. ʻO kēia, he, he wahi paukū wale nō. A ʻo ke oli meli, ke oli mele makani no Oʻahu a Kūapākaʻa i, i helu ai iā Keawenuiaʻumi, ʻo ia ke aliʻi nui o Hawaiʻi i ia manawa. A hoʻomaka mākou a i Hanauma me, me ka makani ʻo ʻIhiʻihilauākea, like me ka inoa o Darrell Nui. A holo koke mākou i Honolulu nei kahi a ʻo mākou e waiho ai no ka mea ʻano nui kēlā oli. A wahi a kēia oli, ʻo Kūkalahale ka inoa o ka makani o Honolulu, a ke ʻAoʻaoa, like me ka ʻīlio, ka ka inoa o ka makani o Māmala, Honolulu Harbor, a ʻo ka ʻŌlauniu ka ka inoa o ka makani o Kapālama. He nani, nahenahe kēlā inoa. ʻAe, ʻae. I kuʻu manaʻo haʻahaʻa, he, he kaona koʻikoʻi ko kēia mele, a ʻo ia ka hoʻihoʻi ea, ka hoʻihoʻi i ka pono i ke aupuni o Hawaiʻi nei, no ka mea, ua, ua aʻo ʻo Kūapākaʻa iā Keawenui, a pono ʻoe e hoʻoponopono i ke aupuni o, o pai, o pā mai ka ʻino auaneʻi. A, ʻo ia. A loaʻa iā kākou kekahi mau ʻānela hiki ke oli me he makani ala. ʻO, ʻo wai nā ʻānela? Hiki ke hoʻolauna ma hope mai, inā ʻoe makemake. A kēia? Ma hope. Mākaukau? Aia lā, ke ʻike mai lā ʻoe i ka makani, he makani, he ipu makani na Laʻamaomao. A helu akula ʻo Kūapākaʻa penei, E pā mai ana ka makani ʻIhiʻihilauākea, ʻo ia ka makani kūloko o Hanauma, he makani kāʻele kai mai ma uka. ʻO ia makani hue ka pō he puʻu o Kona kona kuli ʻōʻō he maua ka makani o Niuhe holo ʻūhā ko Kekaha he mau nunu ko Waiʻalae ʻo Maʻo ma ʻaneʻi ka makani o Lēʻahi he ʻŌlauniu ko Kahaloa he wai ʻōmaʻo ko Pālolo he kuehu lapo ko Kahuʻa he Kūkalahale ko Honolulu he ʻAoʻaoa ko Māmala he ʻŌlauniu ko Kapālama A he ʻŌlauniu ko kēia wahi o ka waʻa nō e pae. He ʻai o uka, he iʻa, he kapa, he malo no nā lā ʻino a mālie ke kai. No laila, holo e kuʻu haku e pae, e pae, ai. ʻO ia kahi ʻaoʻao wale nō kahi mahele pōkole o kēlā oli. Eka, moku o Kona wale nō ʻo au, kahi ʻāpana o o ko. E, hoʻolauna mai ʻo wai kēia poʻe leo ʻānela, ʻeā. Poʻe pōkole, hiki ke. Paʻa. Aloha, ʻo wau kēia ʻo Mapuana de Silva. ʻO wai kou kōkoʻolua ma kēia leo? ʻAno ʻae ʻo au ʻo Kahikina de Silva. ʻo ia. Ua pili ʻolua, ua like ka inoa. ʻO kēlā ʻole ʻana. Kaikuaʻana kaikaina. A ʻo kēia kēlā ʻāpana no Kona, ʻeā, o Oʻahu. ʻElua wahi me ka ʻōlauniu. ʻAe, ʻelua wahi. Hoihoi, ʻeā, ʻae, ʻae. ʻEā, Kuhi mai ʻo Mapuana, he mai, he mai e kīhei, ʻaʻole hiki ke pakele. E hoʻohana ana ʻoe i kēia ma ka hoʻokūkū ma Hilo, ma ka hōʻike hula ma Hilo? ʻAʻole paha. Ua kuhi hewa wale au. A, oh, mahalo. Ua manaʻo, oh, oh, okay. Maopopo iaʻu e hiki koke mai ana ka hoʻokūkū ma Hilo. Ua manaʻo, he mahele paha kēia o kā ʻoukou hana. ʻAʻole he makana. A he makana, a he welina. Iā ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe. E, he nani, he nani hoʻi. Pehea ke kula? Oh, um, oh, nui, nui ka hana ke kula. Um, oh, maikaʻi, maikaʻi kaʻu papa ʻōlelo Hawaiʻi me ʻEuliʻi. Aloha e ʻEuliʻi. Aia paha ʻo ia ma Kailua e hoʻolohe nei. ʻAe. Yeah, mai hopo. ʻAʻole kēlā he kumu e hopohopo ai. Yeah. Yeah, no ka mea, ʻoluʻolu ʻo ia. ʻAe. ʻAe, ʻae, ʻoluʻolu. No laila, ʻo wai kāu poʻe i lawe mai ai kēia ahiahi? Oh, um, ʻo Mahealani Chang a ʻo Pua Aliʻi Kamalu. A, ʻo ia? Hele mai ʻolua. E lawa nei. Oh, ke peʻe nei lāua ma kēlā lumi a. He mai, he mai, he mai. ʻO Mahealani. Aia ke kumu. Aloha mai ka poʻe hoʻolohe. Aloha ahiahi kākou, ʻo wau kēia ʻo Mahealani. A, ʻo ia. ʻO wai kou inoa ʻohana? Poina. ʻO Chang koʻu inoa hope. He kumu kēia. ʻO ia ke kumu ʻōlelo Hawaiʻi a me nā mea Hawaiʻi a pau ma ke kula haʻahaʻa o Kamehameha. Oh, maikaʻi. Ma ka papa ʻehia? Papa... Ma ka papa mālaaʻo, papa ʻekahi, ʻelua, ʻekolu, a me ka papa ʻehā. Oh, mai ka mālaaʻo a ka ʻehā. ʻAe. Me ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā mea Hawaiʻi a pau. ʻAe. Nui kou kuleana. ʻAe. ʻAe. ʻO ia ke kuleana a keiki Kawaiʻaeʻa ma mua, ʻeā, kēia, kēia mau papa. ʻO ia nō. ʻO ia koʻu hoa hānau mua. Oh. ʻO ia. ʻAe. Hoʻomaka ʻo ia ma Kamehameha a haʻalele i Maui. ʻAe. He hoʻoilina paha kēia. ʻO ia nō. Maikaʻi loa kēia. Oh, ʻike ʻia. ʻO ia. ʻIke ʻia. No ka mea, ua neʻe aku ʻo Keiki i Maui, ʻeā? ʻAe. A laila i Hilo ʻo ia i kēia manawa. A, ʻo ia. No Maui mai kou ʻohana kekahi? ʻAe, no, um, no Maui. No Maui ʻoukou, no Kahakuloa? Ko, ʻae, koʻu maka, makua kāne. Ah, ʻo ia. ʻAe, a no Molokaʻi koʻu makuahine. No oh. Molokaʻi mai. Ua launa lāua ma ka waʻa. ʻAʻole. Ma kēlā, he aha kēlā kōā ʻo Pailolo? ʻAʻole paha, ma Honolulu paha lāua. Pololei. Ua hānau ʻia ʻoe ma Honolulu nei? ʻAe. Ah, ʻo ia. Ua maʻa ʻoe i ka hele ʻana i Molokaʻi a i Maui paha e kipa i nā kūpuna? ʻAe. No ka mea, he kupuna kou ma Kahakuloa, ʻaʻole anei? Pololei. Ah, ʻo ia. ʻAe. E ʻo wai hou aʻe kēia i lawe ʻia mai? Aloha, aloha ahiahi, ʻo wau kēia ʻo Pualiʻi Kamalu. Aloha nō. A he ʻōlapa kēia ma lalo ou, ʻeā? ʻAe, ʻo ia. A me, ʻo ia ke, ke kumu. Kōkua. Ke kumu kōkua, ʻae, i kēia manawa. Ma lalo o Mika. Ma lalo o Mika Crab. ʻO Mika Crab. Mika, oh. Aloha. Aia ʻo ia e hoʻolohe nei. Hoʻolohe mau ʻo ka Hōkele. Aia ʻoe ma Pūʻōhala. ʻAe. Ah, papa ʻekolu. ʻElua. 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 Kala mai e ka Hōkele. Lala kēlā poina. Oh, ua hoʻomaka iho nei ʻoe ma laila? I kēia ʻOkakopa i hala. E pehea kēlā papa ma Pūʻōhala? Oh, maikaʻi loa, akā paʻahana loa, paʻahana wau a me nā kumu a pau, paʻahana loa a nui, nui ka ʻoki a tuko ʻana i nā puke. E, maopopo. Hana kumu maʻamau o nā kula kaiapuni. Ua kamaʻilio mua mākou he, he wahi alakaʻi au no kēlā hui aloha ʻāina Tuahine. A ua hana mua mākou me, me nā puke no Kauaʻi ma hope o ka ʻino o ʻIniki. Ua hele ka poʻe kumu me nā haumāna o Mānoa a ʻoki a tuko, hoʻokahi lā, nui nā puke pau, ʻeā. A ua manaʻo ka hui aloha ʻāina Tuahine e mālama i kahi papahana ʻoki a tuko ma Mānoa i maʻalahi ai ka hana i nā haumāna, a holo. Nui nā, nā haumāna me kōkua ʻana ma laila. No laila, hoʻolālā paha kākou i ka lā maikaʻi, ʻo ia wale ka mea e hana ai, ka lā maikaʻi a holo. He hana nui, ʻeā, kēia hana kaiapuni. Mai makaʻu e nā kumu e hiki mai ana, akā, a pehea, pehea kēlā hana? Hoʻi ʻoe i ka hale me ka luhi, akā, me ka manaʻo. I nā lā a pau. Akā me ka manaʻolana kekahi. E lilo ana ʻoe i kumu. ʻAe. ʻAʻole maopopo. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. E hoʻāʻo ana wau. Paha. Maopopo iaʻu, ʻaʻole ka, ka ʻoihana kumu, ʻaʻole ia he ʻoihana e waiwai ai ʻoe. Akā, nui nā ʻano o ka waiwai. A nui ka mahalo i nā kumu. ʻEā, nui ka mahalo o nā keiki a me nā mākua iā ʻoukou. ʻEā, ʻike mau wau. Ua maikaʻi kā ʻoukou hui ma ka lā ʻohana, kēlā hui me ke kula ʻo Pūʻōhala, ua ʻeleu. ʻAe. ʻAe, piha ʻeu, ʻo ia ka ʻōlelo pono. ʻAe. ʻEā. Ua mahalo ka hele ʻana mai kēia. Mahalo. Piula paha, ua ʻike maka wau iā ʻoe ma ka hale hōʻikeʻike o Kamehameha kēia lā e hula ana me Kawai. ʻO ia? He lā lōʻihi, ē? Oh, a laila pau ka hana, hele pololei ka maikaʻi. ʻAʻole pololei. He, he pepa kaʻu akā, ʻaʻole maopopo leʻa iaʻu ke ka manaʻo. Just ʻo ʻoe ke alakaʻi e mapu ana, haʻi wale mai iaʻu. ʻO Kihei, haʻi wale mai. He aha kā kākou? Aia ana mākou i ka hoʻokūkū hula i kēia mahina aʻe, a e hoʻomaka ana kākou i ka māhele kahiko me ke mele ʻo Nani Wale Kuʻu ʻIke ʻAna. ʻO, ʻo Kalalea ka inoa he aha, kapakapa, inoa hoʻopōkole ʻia o kēia mele. A i kuʻu manaʻo, haku ʻia kēia mele e ka poʻe o Kauaʻi. A no Emma lāua ʻo Alexander Liholiho, Kamehameha ʻEhā, Ma hope pono o ko lāua male ʻana i mea e paipai paipai ai iā lāua e hoʻohua, e hoʻohānau, a nele ka poʻe Hawaiʻi i ia manawa i hoʻoilina mōʻī ʻole, a ʻaʻohe pua a na Kamehameha no ka manawa lōʻihi loa. A no laila, ua kau ka manaʻolana o ka poʻe Hawaiʻi ma luna o kēia mau pūhaka aliʻi. A male ana lāua i ka makahiki 1856, a laila hele mākaʻikaʻi lāua i Kauaʻi, noho i Hanalei, a kipa aku i nā wahi he nui. Hoʻomaka kēia mele i Anahola me kēlā puʻu ʻoiʻoi a kaulana, ʻo ia hoʻi ʻo Kalalea, a laila hele i Hāʻena a e ʻike i kēia pūkoʻa, coral head hoʻi. A aia kēia pūkoʻa i loko o ke ke kai kuaʻau, kai pale ʻia i ke kohola ma laila. A ma hope kēlā, holo waʻa paha i Nuʻalolo e ʻike i ka ʻōahi a kēlā lā, lāʻau he aha, pāpala e welo nei mai ka piko o Makuaiki. A he mau hōʻailona ko kēia mele, ʻo Kalalea. ʻo ia ke kāne. ʻO ia ʻo Alexander Liholiho Kamehameha. Ah, ʻo ia. ʻAe. ʻO Koʻamanō, kēlā pūkoʻa i loko o ke kai o Hāʻena, ʻo ia ka wahine, ʻo Emma. A ʻo ka ʻōahi, ʻo ia ka ka leʻaleʻa i nēnē ai lāua. ʻO ia lā. Ka hana kupanaha. Ka hana kupanaha. So, mākaukau ʻoe. ʻAe. Hui. Hui. Hele mai ʻoukou. ʻAʻole wau i ʻike he pūkoʻa kēlā koʻa manō, ʻeā. Wahi a Kelsey. ʻOe kā. I know kēia pūkoʻa. E ʻoni ana i, i ke kai me he, me he kualā manō. ʻO ia, ʻo, ʻO ia, koʻa manō ʻo koʻa manō. Hoihoi. Wahi, wahi a um, Tūtū Kawena, ka hoʻopuka ʻana kahiko o koʻa manō, i kēia manawa koʻa mano. Koʻa mano. ʻO koʻa paha ke kūlana ma laila, e, inā he lau he mano paha ka pūkoʻa ma laila. Hoihoi. Mākaukau. Mākaukau ʻoukou? Eia lā. Nāu e hōʻike ma ʻaneʻi maikaʻi. Maikaʻi. Mākaukau. Hoʻomaka. ʻAe, nani wale kuʻu ʻike ʻana, pā. Nani wale. Nani wale kuʻu ʻike ʻana lā i ka luna lā o ka lā. Leʻa lā lā noho ana a ʻokoʻa. Manō lā lā i ka wai kūʻau. A moe lā lā kau ana i ka pā. A pālala lā i ka lae o Makua. Iki lā lā o ka iki ʻauhau. Aia lā lā e welo a i ko. Ko piko lā lā o Maria ʻo Emma. A lani lā lā pua ʻoliva he. He inoa lā e. He inoa no ʻEmalani. Maikaʻi loa. E mahalo. Nana, ua pau i ka ke kekona kūpono e mahalo e mahalo aku ai iā Grace Pacific Corporation. I ʻōlelo mau ʻia Grace Pacific Construction, akā he hewa kēlā, ʻo Grace Pacific Corporation ka inoa pololei, ʻelua makahiki me ka hapa, a nana, mahalo hoʻi. A eia ka hapalua hola. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Ua hoʻi mai. Eia lā, ua hoʻi, ua hoʻi nō. He wahi manaʻo ʻōlelo paha kāu e Mapuana? ʻAe. I kēia makahiki, um, e hula ana mākou i ke mele a i Waimea o ka Lani. No Waimea ma ka mokupuni hea? Oh, Waimea, Waimea ma Kauaʻi. Ah, ʻo ia. ʻO kēia mele no um, ka mōʻī wahine ʻo Emma. Um, ua hele ʻo Emma i Kauaʻi i ka makahiki 18 kanahikū. Oh, ʻeā. ʻEā, ua hele ʻo ia. Um, noho ʻo ia i, uh, i Lāwaʻi Kai. Kokoke o Koloa. ʻAe, kahi o kēlā māla nui i kēia pā. ʻAe, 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 ʻae. Hala mai, kahi o ka māla o Pacific Tropical Garden. Oh. ʻAe, kahi māla nui. ʻAe, māla Hawaiʻi. ʻO ia kahi i mālama ʻia ai ka māla ʻōlelo i ke kauwela. No ka mea, ka poʻe Niʻihau, ka poʻe mālama kēlā wahi. No laila, koho ʻia ʻelua kanaka hele i laila hana lima i limahana ma lalo o ka poʻe Niʻihau. A aʻo i ke ʻano o ka ʻōlelo ma laila. Yeah. Ma laila nō. O, kala mai. Kala mai. ʻAe. Aia ʻo ʻEmalani, ua hele hoʻokahi ʻo ia. Ua hele hoʻokahi, ʻae. Ua hele, ʻaʻole, ua hala ke kāne i kēlā manawa. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO Ka Lele o Nā Lani kēia. ʻAe, Ka Lele o Nā Lani. I Ianuali um, o ka makahiki hou, piʻi mauna ʻo ia um, mai Waimea a hiki i Kilohana. I uka loa o Waiʻaleʻale. Kilohana. ʻAe. Hele ʻo ia me kāna mau ʻōhua he haneli, he hoʻokahi haneli. ʻAe. He huakaʻi aliʻi. ʻAe, he huakaʻi aliʻi. Ua piʻi maoli lākou, piʻi, a. Piʻi mauna. Ma kahi lio a i ʻole. Ma kahi lio. Ma ka lio. A hele wāwae. Ma ka mua wale nō. A laila me ka wāwae. Wāwae hele. Hele wāwae. ʻAe, ma ka lio paha ka ma ka mua o kēia huakaʻi a ma ka wāwae ma hope mai. ʻAe. Hiki au. Ma hope o kēlā, ma hope o ʻehā mau lā, ua hoʻi lākou i Waimea. Ua noho kuahiwi lākou no kēia wahi huakaʻi. Wahine ʻoʻoleʻa ʻo ʻEmalani, ʻeā? Ikaika loa. I ka lā 20 kūmāiwa o Ianuali, he ʻaha ʻaina kā lākou i mea e hoʻohiwahiwa ai i ke aliʻi, ʻo ia hoʻi ʻo ʻEmalani. Na ka poʻe o Kauaʻi, ka poʻe kupua o Kauaʻi. ʻO ke aliʻi piʻi mauna kona inoa hou. Kēlā manawa. ʻO ia, no kēlā piʻi ʻana. Ke aliʻi piʻi mauna. Aia kekahi ʻohana kapa ʻia ʻo Piʻi Mauna. ʻAe, ʻae, ʻO Jesse, kupuna Jesse Piʻi Mauna ma. Aia kahi haumāna aʻu. Pili paha i kēia huakaʻi a ʻEmalani. He nīnau wale ia. ʻAe, No Kauaʻi mai paha kēia ʻohana. ʻO Jesse Piʻi Mauna. ʻO ia kaʻu haumāna um, hū, i ka wā kahiko. I summer fun. ʻO ia ka. ʻAe. He wahine, he kāne. Ia, he kāne a i ʻole he wahine? He kāne. ʻO he kāne. Aia kekahi kupuna wahine. Oh, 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 oh. Kona manawa, ʻo ma ka summer fun. Oh, kala mai. Kēia poʻe kupuna. Kahi o kaʻu poʻe haumāna kēia manawa, ʻo Piʻi Mauna, kona inoa ʻohana. Ia, inā pili kona inoa. ʻAe. Ua nui nā wahi e piʻi ai i ka mauna. ʻAe. Akā, ʻaʻole kaulana kēlā me kēia piʻi ʻana. ʻEā. So, I laila ʻo ia ma kahi ʻaha ʻaina kala mai. I ka ʻaha ʻaina, nui nō nā mele i haku ʻia no kēia ʻaha ʻaina. ʻO A i Waimea o ka Lani kekahi o ia mau mele. Ah, a e hōʻike ana ʻoe i ke ʻano o kēlā mele. Pehea? Oh, ʻae, well. ʻO ia, ʻo ia paha. ʻO ia paha. Pehea kēlā mele Nā Hala o Naue ua haku ʻia ma kēia wā? Kēia, ma ia wā? Ua haku ʻia no kēia ʻaha ʻaina kaulana. Ma muli o kona huakaʻi ʻana e kēlā mokupuni ʻo Kauaʻi. Wahi a koʻu lohe. ʻAʻole au ʻike pono. ʻIke paha kahi hoa ma waho ala o Kauaʻi. A nui kona ʻike pili ana i nā mele. So ke huki ʻia ʻo ke nīele iā ia. kēia mele. Okay. Okay. So, i kuʻu manaʻo, ua aʻo ʻo Tūtū Pūkuʻi i kēia mele iā ʻAnakē Maiki. A ua aʻo ʻo ʻAnakē Maiki iaʻu. ʻO maikaʻi. ʻAe, i ka makahiki, i ka makahiki um, 19 70 kūmāʻono. I ka wā ʻōpio. ʻAe, i, ua, i ka lā, i, i, i kēlā manawa, um, ua hāpai wau iā Kahikina. Kahikina. Me Kahikina. ʻAuē, nā ua nui, ʻae. I kēia manawa, e hula ana ʻo Kahikina i ka, i kēia hoʻokūkū mua, mua loa. ʻO kēia kona hoʻokūkū mua loa. ʻAe, mua loa. A e hula ana ʻo ia i kēlā mele i lohe ʻia ʻo ia i. Pēlā paha. Pēlā paha. ʻAʻole au i hoʻololiloli iki. Um, I kāu i aʻo ai. ʻAe. Oh. So, makemake wau e oli i kēia mele. Kou manawa kēia. Okay. Pākaukau nānā ua lawe mai ʻo ia kāna papa lāʻau. Hoʻokahi manawa. ʻAe. Kalani. Pā. A i Waimea ʻo Kalani. A i Waimea ʻo Kalani i ka uka o Waiāhulu. ʻO ka hālau a ola. ʻO ka hālau a ola, malu i ka hale laukoa. Hoʻonohonoho Waineki. Hoʻonohonoho Waineki, kauhale a Limaloa. Hoʻokahi puʻu hulahula. Hoʻokahi puʻu hulahula, ka nohona ʻEmalani. I ka ua i ka nānānā. I ka ua i ka nānānā, pāheʻeheʻe ka ihona. Naue ana i ke loa. Naue ana i ke loa, kū ana i ke kuolono. Pūʻili hua ʻo Helo. Pūʻili hua ʻo Helo, mea ʻai na ka wahine. Haʻina mai ka puana. Haʻina mai ka puana, no ʻEmalani nō he inoa. He inoa no ʻEmalani. He inoa no ʻEmalani. Oh, mahalo iā ʻoukou. Oh, mahalo. He nani. Oh. Noho e ke aliʻi. Kela noho aliʻi. ʻO ia nō. ʻAe, makaʻu, ʻeā. ʻO wau kekahi, inā hiki iaʻu ke kū a ʻoniʻoni, ʻoi aʻe ka ʻolu. Noho paʻa makaʻu. Oh, nāu e wehewehe mai. No laila. I ka māhele ʻauana o ka hoʻokūkū hula, ʻelua a māua mele e e e hula ai, a ʻo kekahi ʻo Ninipo, a ʻo kekahi ʻo Ka Ua i ka Nani Aʻo Hilo. A, ʻae, ʻo Ninipo kā mākou hula kaʻi a me ka hula hoʻi kekahi. A wahi a Wahi a ke kuhi hewa i kuʻu manaʻo, wahi a Johnny Noble, na Kalākaua i haku ʻO ia koʻu lohe. i ia mele ʻo Ninipo, akā, i kuʻu hana huli puke ma ka State Archives a me ka Hale Hōʻikeʻike o Pihopa, noʻonoʻo wau ʻo na Liliʻu i haku i iā ia i kipa aku ai i Hilo i ka makahiki 18 76. Inā heluhelu ʻoe i ka puke mele o ke Kuini ʻo Liliʻu, aia kēia mele i loko nei. A ma lalo o ke mele, aia kona pūlima a me ka makahiki. ʻO ia hoʻi, Aia i ka ka waihona mele o nā Kalani Anaole. O hoihoi. Aia kēia mele. Ma laila, a ma lalo, na Liliʻu, makahiki 1876. Ah, hoihoi. So, hoihoi nō. Ma lalo o ka inoa o Johnny Noble wale nō i loaʻa kēia inoa o Kalākaua. Ua hoʻomanaʻo paha ʻo ia, he aliʻi nō. ʻAe, no laila. ʻO kēia pō, kēia ahiahi, ua ʻike wau ma luna o kahi pāleo, kēlā mele ʻAlekoki. Koʻu manaʻo ua haku ʻia e Leleiohoku. Akā nō naʻe ma kēia pāleo, ua kākau ʻia na Kalākaua. Kēlā kēia palala nui, eh? Hoʻoili ʻia nā mele he nui. Ma lalo ona. Kona kū ʻana i ka noho mōʻī, ua, ua He aha lā? Hoʻoili ʻia mai nā mele mai kona poʻe o mua, ʻeā, ʻo Kamehameha mā, kēlā he nalu nui, ka nalu naihe, ua, ua hoʻoili ʻia mai, ʻae. Koʻu manaʻo, nā mele, nā mele i haku ʻia e Kalākaua, ma lalo kēlā inoa o Figs, ʻeā? Oh, ʻae. ʻO ia kona inoa peni, ʻeā? Yeah, ma ka nūpepa naʻe kēlā, ʻaʻole i nā wahi ʻē aʻe, ʻike ʻia. Ma ka nūpepa. Aia paha kekahi inoa nona. ʻAʻole naʻe wau ʻike, ʻo Figs wale nō ka mea i ʻike ʻia. Hoihoi ke kumu e hana ai kēlā. No nāu e hoʻolauna mai kēia poʻe hoa. But he hoa kipa ma mua kēia. He mai, he mai aloha mai i ka poʻe. ʻAe, aloha mai ʻo Kawai kēia. Aloha mai iā ʻoukou, ka poʻe Hawaiʻi, nā poʻe kūpuna, nā poʻe ʻohana a pau, nā pōkiʻi o ka ʻāina o Hawaiʻi. Aloha mai. Mahalo ka hele ʻana mai. E Kawai, ʻo wai kou kōkoʻolua kēia ahiahi? A ʻo kēia ka inoa o kaʻu kekeina ʻo Kale ʻAiʻa Morton. ʻAe. Mahalo iā ʻolua ke hele ʻana mai. A he wahi mele kā ʻolua kēia ahiahi. E ka manu uluwehi i ola Ninipo i ke aloha Ka wahine haʻalewa, haʻalewa i ke kai Ke niniʻau aʻela i ke one I ka manu uluwehi i ola I ke kai nupanupa o Haʻe Loa iki Panaʻewa i ke ala I ka lihi ka pilina o Moeʻawane Ke au Anihi pali o ka noe ʻO ia ka mele kaʻi wale nō, hoʻomau. ʻAʻole pau hoʻi. Ua holo au i ka holo e alohe ma ka lekiō. Pehea ke kani ma ka lekiō? Helu ʻekahi. ʻAe. ʻIke wau e Kawai e puka koke ana kau pāleo hou. Aia kēia ma ka pāleo hou? ʻAʻole. Hoka. Inā ʻaʻole ʻo ka. ʻO ia koʻu manaʻo. ʻO kēia ʻae ma ka pāleo aʻe. Kēia lā, ua hoʻokani pila ʻo ia ma ka hale hōʻikeʻike o Pihopa. A ua wehewehe mai ʻo ia pili ana kēia pāleo a nāna i koho i kēia inoa, kēia inoa o ka pāleo hou a pili i kou ʻāina, ʻeā? ʻO Kaʻōhao kuʻu ʻāina nani. ʻO ia ka inoa. Kou leo ma loko o kēia kekahi ua hoʻokani ʻia ma mua iho o kēia papahana. ʻAe. Ua lohe ʻia. ʻO kēia kau hana mua ma ka pāleo e Mapuana. ʻAʻole loa kēia kau hana mua. Maikaʻi, maikaʻi. Ka hana a ka lawaiʻa he hana nui. Oh, luhi ka lima i ka hāhā aku, hāhā mai. Yeah. Oh, oh, he wehewehena hoʻi kāu. ʻO Ka Ua i ka Nani Aʻo Hilo kā mākou mele hope loa i kēia ahiahi a i ka hoʻokūkū hula kekahi. ʻAʻole paha. Ua haku mua ʻia kēia mele e e ʻo wai? e e Kekauliki Kinoike. Kekauliki Kinoiki. Kekaulike Kinoiki. ʻElua. ma ke ʻano he mele inoa no Ka Hiku o nā Lani, ʻo ia hoʻi ʻo Kalākaua. ʻAe, akā, ma lalo o nā lima noʻeau o Johnny Almeida, ua lilo kēia mele inoa i mele hoʻoipoipo, mele pāpā ʻōlelo, ʻōlelo hoʻonalonalo, ʻōlelo kīkē ma waena o kekahi kāne a me kekahi wahine e pili ana i kekahi mea a lāua e ake hoʻoipoipo ai. He mea koho wale kēia mau manaʻo a kākau. ʻAe. Yeah, no laila. Mamake ʻoukou e hoʻomaka? ʻAe. ʻAe. Mai. Kaua i ka nani aʻo Hilo I ka ua Lolokua o Hanakahi. Kaua i ka nani aʻo Hilo I ka ua Lolokua o Hanakahi. Akahi. Akahi hoʻi iho kuʻu manene I ka meʻe ia o kou oho Akahi hoʻi iho kuʻu manene I ka meʻe ia o kou oho He ʻūlāleo paha na ka ʻili Ke waha maila i ola He ʻūlāleo paha na ka ʻili Ke waha maila i ola Ua laʻa. Ua laʻa ia pua iʻa nei Eia lā i koʻu kīʻaha Ua laʻa ia pua iʻa nei Eia lā i koʻu kīʻaha. He ʻupena naʻe mai kēia ʻAʻohe iʻa koe he mai. He ʻupena naʻe mai kēia ʻAʻohe iʻa koe he mai. Mahalo. Haina ʻia mai ka puana I ka ua Lolokua o Hanakahi Haina ʻia mai ka puana I ka ua Lolokua o Hanakahi. ʻOkoʻa loa kēia, ʻeā. Ea, ua lohe mua ʻia kēia mele, akā ʻokoʻa ke ea. ʻOkoʻa ke ea. He nā. Pe, na wai i haku i ke ea? Na, Johnny na, Almeida i nāna nō i haku i ke ʻAe, ea. he hoʻololi loli. Loli mau nō. Ke ʻano ʻOkoʻa o loa ke kēia mele. wā. Aia ke, kēia kāne a me kēia wahine hui pū a i Hilo i ka ua Lolokū, ua awakea o Hilo. A hoʻomaka ke kāne pēlā, ʻEā, he manene hoʻi kā kaʻu, a me ka manaʻo hoʻonanenane e nānā ke kapalili nei i kuʻu puʻuwai a me kekahi mahele kino ʻē aʻe me ke aloha nui. A manaʻo ka wahine, a Manaʻo leʻa ka wahine. A he, he manene aloha kēia, ʻaʻole he manene makaʻu, akā ua pākīkē ka wahine i ke kāne me, me kēia, a he ʻulaleo paha kēlā na kekahi iwi ke wā maila i ʻōlaʻa, ʻo ia paha ke kumu a kēia manene, manene makaʻu, a me, me, a pēlā ka wahine i nīnau hoʻohelehele i ke kāne, a he ipo anei kāu? A hoʻonā koke ke, hoʻonā koke akula ke kāne i ka wahine, ʻaʻohe oʻu hoihoi i nā Iwi ʻē aʻe, nāu hoʻokahi kēia pua aʻu i hoʻokomo a hoʻolaʻa i kēia kīʻaha pua. ʻO pane akula, pane leʻa ka wahine, inā pēlā, he ʻupena kēia, ʻaʻohe iʻa koe no laila. He mai ia, ʻo ia ka manaʻo paha. ʻAkahi nō wau a lohe a hoʻomaopopo nā hua ʻōlelo o kēia. He hoihoi. Hoihoi nō. Aia au i waho e hoʻolohe ana ma kēlā lekiō o ke keʻena e ʻike ai au io pehea ke kani. Nani loa. A lohe wau ka leo o Mapuana mā, ua pūʻiwa. No ka mea, he he pāpāʻōlelo. Pēlā ke, penei ke kaʻina ma ka hoʻokūkū, nāna i hīmeni na ʻoukou. Oh. Maikaʻi ana. Nā haumāna. Nā haumāna. Nā haumāna a pau e hīmeni ana. ʻAʻole ʻoe. I ka hoʻokūkū, a paha. Koe aku, koe aku. Koe aku. Aia paha me iala ma ka ipu leo. He ʻoihana hou kēia e Mapuana. He manawa kaʻawale kou ma waho o ka hana kumu hula, no laila hoʻomaka ʻoe e hīmeni. He maikaʻi, maikaʻi. He, wā, he nīnau kēlā. Ū, he mai, he mai e ke hoa. No ka mea, ua, ua lilo ʻoe i haumāna paʻa, ʻimi naʻauao ma ke kula a ua loli kekahi mau mea, ʻeā? Inā ʻaʻole ʻoe he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, hoihoi paha ʻoe i kēia ʻano o ka hoʻopaʻa leo, ka ka hoʻomaopopo ʻana i nā mele, ka hīmeni me kēlā minoʻaka nunui o ka maopopo. ʻO ia kahi, ua manaʻo wale au e ʻōlelo, he ʻokoʻa paha kēia ua mōhala mai ma muli o ka ʻōlelo. ʻAe, kokoke. He aha lā, haʻaloʻiloʻi ka waimaka i ka nani ke ʻike ʻia ka pua mōhala, ʻeā? ʻO wau ka pua mōhala i kēia mau lā. Akā, ua ʻo kākou, ʻo kākou, no ka mea, noʻonoʻo mau wau, ʻo kākou ka hanauna e hoʻomau, ʻeā? ʻAe, inā ʻaʻole ʻimi a loaʻa ka ka ʻiʻo, pehea e hoʻomau ai? ʻO ia, he hana ia. He haumāna kākou, ʻaʻole anei? ʻAe, ʻae. So manaʻo wau, um, ʻo ka mea nui, um, me, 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 uh, koʻu, me kaʻu hana ʻo ke kumu hula, ka mea nui, um, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ʻaʻole ka mea nui, um, nā, nā hula, nā. Nā kuhi lima. Kuhi lima a me nā wāwae holo, holoholo. He hana ia. Ka mea nui, nā huaʻōlelo, nā um, hoʻomanaʻo, no, no. Hoʻomaopopo. Hoʻomaopopo. Yeah. No ka mea, he ihona pali ke kuhi lima i ka maopopo leʻa, ʻeā, ka manaʻo o ke mele. And makemake wau e mahalo um, iā Lokomaikaʻi Snakenberg. Kēlā hoa. ʻAe. Helu ʻekahi. Helu ʻekahi. A he mahi ʻai. Nāna i kanu i nā ʻanoʻano ʻaneʻi a mōhala mai nā pua. ʻO ia ka mea i hoʻopaipai, i paipai wau, i paipai iaʻu no ka hoʻomaka o kaʻu hālau. ʻO ia. I kēlā, ma hope o koʻu ʻūniki, kaʻu ʻūniki me ʻAnakē Maiki, ua, ua, ua hele māua ʻo Kihei i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi me Lokomaikaʻi Snakenberg. Papa pō. ʻAe, ʻae. I ke, i, i loko o kēlā papa, ʻo, ʻo ia, ua ʻo ʻAnakē Irmgard Luli and ʻo ʻAnakē Irmgard a me ʻAnakē Leona Woodside. ʻAe. And ʻo lākou nā mea e paipai iaʻu no ka hoʻomaka o kaʻu hālau. So mahalo iā iā lākou. Mahalo nui. Aia ma ke kula kiʻekiʻe o Kailua kahi puke hoʻomanaʻo me nā kiʻi. o ka wā kahiko. ʻO Lokomaikaʻi, kahi e mālama ʻia kēia puke. Nāu paha i hāʻawi mai iaʻu ke, ʻAe, ʻae, mai kona hala ʻana. ʻAe. I loko o kēlā puke mau, he, aia he mau kiʻi ou, a kahi mau kiʻi o kēia mau kūpuna, ʻo Leana Woodside, me ʻAnakē Irmgard kahi. Kahi mau papahana o ka lā o Mei, ua kōkua paha ʻoe iā ia. Aia ko, and he ʻōpio wale. Kahi lā, aia ʻo Huli me ka ʻaoʻao, ua nānā, nele mau kaʻu poʻe haumāna. Wai kēia mau kānaka? ʻAʻohe lauoho keʻokeʻo. He ʻōpio wale. ʻAe, ʻo kēlā, koʻo, well. Kēlā hōʻike. Kēlā hōʻike o kaʻu, kaʻu mea mua, mua loa. Ma ke ʻano he kumu. ʻO ia. Oi. Hopohopo wau. Mai hopohopo. Wehewehe au i kaʻu poʻe haumāna, he waiwai loa kēia kiʻi. No kona hoʻomaka. E nani. ʻAʻole ʻoe i hele wale a poʻohina. Ua lihilihi ka leo. Mahalo nō ʻoukou no ko ʻoukou kipa ʻana mai no kēia pō. Oh, hauʻoli loa. He, he makana wale ia. He mau hoa kipa maikaʻi ʻoukou no ka mea hiki mai me ka mākaukau loa. ʻAe, he manaʻo. Kākau ʻia nā manaʻo ma ke kāleka. Hopohopo ʻo Kihei inā ʻaʻole ʻo ia kuhi iā kāua he aha ka mea e kamaʻilio ai e hele ʻauana ana a hola. ʻAʻole, ʻaʻole anei. Kāne hoʻolālā kēia maikaʻi. Mahalo nui iā ʻoukou a pau, iā ʻolua i ka ʻae ʻana mai. A he. E hīmeni hou ma ka hiki. E kani ana ka hola ʻaʻole nō hiki ke. Hiki, ma hope. Holo wale. E ʻoukou, kokoke ka hola ʻewalu inā, inā he hana kā ʻoukou, hele, akā, he hīmeni kā mākou. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina. He ʻono i ka ʻai ma kai ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu. Mai ka lia a pau nā niho, o hala aʻe ka pūlena. ʻO ka wā kēia o ka ʻono loa, e lawe i ke kuhikuhi lima. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina. He ʻono i ka ʻai ma kai ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu. Mai ka lia a pau nā niho, o hala aʻe ka pūlena. ʻO ka wā kēia o ka ʻono loa, e lawe i ke kuhikuhi lima. Ka māiko i ka pepala, ka ʻina me ka makahi, ka ʻōpelu me ka ʻōpule, he nui wale aku nā ʻono, mai ʻapakau i ka ahi, ʻo nā huko ʻoe me ka unahi, ʻaʻole ʻo ka hana na ke kino pono iho, e lawe aʻe nō e ʻike i ka ʻono. Ka ʻono, ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina, he ʻono i ka ʻai ma kai. i ka loiloi He ono nō i ka napunapu pū Mai ka ia kau i nā niho O hala e kuʻulena ʻO ka wā kēia o ka ʻono He lawe kui lima. Hoʻokuʻu paha mākou i kēia hola o ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻike e hoʻi koke mai ana kēia Lāpule aʻe. Āhea lā kākou e hoʻomaka i kahi papahana i kēlā lā kēia lā o ka pule? Āhea lā? He nīnau wale ia. Aloha nō e ka poʻe hoʻolohe kēia ahiahi. ʻAe, aloha nō.